Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, liuhusi Departamentu Saúde Animál, Fakuldade Agrikultura, kontinua koopera ho governu atende saúde animál. Timor-Leste riku animál ne'ebé sai poténsia ekonomia família. Maibé governu presiza polítika di'ak hodi kontrola moras animál no reforsa servisu kuarentena sira. Rui Daniel de Carvalho, Vise-Dekanu Fakuldade Agrikultura UNTL hateten, ida-ne'e iha semináriu ne'e organiza husi Departamentu Saúde Animál, Fakuldade Agrikultura UNTL, ho Gabinete Diretór Jerál Pekuária no Veterinária, Ministru Agrikultura no Peska, iha salaun Ministériu Agrikultura Peska, Comoro, Dili, kinta-feira, loron 6 fulan Outubru, tinan 2022. Polítika di'ak ida, oinsá mak bele kontrola moras ne'e labele tama iha ita-nia rain. Liuliu oinsá governu bele halo polítika reforsa servisu kuarentena ne'e iha fronteira sira. Atu nune'e produtu sira ne'ebé mak mai husi Indonézia, animál ka animál nia produtu derivadu sira mai husi Indonézia ne'e, ita labele autoriza hatama ona. Tanba produtu sira ne'ebé mai husi na'an fahi, na'an karau, na'an bibi, iha risku boot atu lori moras ne'e tama Timor. Ne'ebé inklui mós produtu ne'ebé liuhusi kontentór, liuhusi na'an sira ne'ebé mak tama mai, bele liu mós ema ne'ebé mak mai husi aviaun, bele lori husi sira-nia bagajen sira, bele lori produtu animál nian, bele lori produtu na'an nian. Ida-ne'e bele iha risku ona para hatama ona vírus ne'e tama iha ita-nia rain. Tanba ne'e mak ita halo semináriu ohin ne'e, oinsá governu buka dalan para reforsa servisu ne'ebé mak iha ona, por ezemplu, servisu kuarentena, servisu veterináriu nian iha kampu, bele servisu hamutuk para oinsá bele kontrola ona moras. Nia dehan kauza ida husi moras animál mai husi produtu ai-han importasaun sira. Iha sorin seluk, Alípio de Almeida, nu'udar médiku veterinária, esplika, semináriu ne'e atu hafahe informasaun ba ema hotu atu bele prepara karik moras animál ne'e tama. Atu bele halo semináriu ida-ne'e hodi fahe informasaun ba ema hotu-hotu, atu bele prepara an karik moras ne'e bele tama. Rai ne'ebé mak lalais karik iha ai-moruk ruma atu halo intervensaun ka lae? Moras ida-ne'e kauza husi vírus, i klaru katak nia ai-moruk loloos seidauk iha. Maibé tratamentu sintomátika ba moras ne'ebé mak karik to'o duni mai, ita sei bele halo nafatin, atu bele prevene infesaun sekundária husi moras ne'e ba ita-nia animál. Ne'ebé ai-moruk rasik ba moras ida-ne'e seidauk iha. Maibé tratamentu sintomátika ita sei bele halo. Maibé, dala ida tan, ita Timor ne'e, ai-moruk mós ita seidauk bele halo dependente ba rai-liur. Ita tenke iha osan mak sosa hatama mai. Tanba ne'e mak ami koko fanun ita-nia ministériu atu bele prepara an kuandu moras ne'e to'o mai karik ai-moruk iha uluk ona. Misalnya. I moras ida-ne'e só bele ita prevene liuhusi biosseguransa. Nia mós esplika, moras animál sira mós mai husi vírus, no nia ai-moruk seidauk iha. Maski nune'e bele halo tratamentu sintomátiku ba moras ne'e atu prevene infesaun sekundáriu husi moras ne'e ba animál. Partisipante semináriu ne'e mai husi estudante Universidade Nasionál Timor Lorosa'e, Universidade Orientál Timor Lorosa'e, UNITAL, no konvidadu sira. Reportajen Epifania de Carvalho, Vitoriana Brites, Televizaun Timor Post.